nausahakangngi, naanjurkangngi Nabitta, narekko tamani bulan Zulhijjah, apa iya tu ya, Pak, Bu? Tamapi uleng Zulhijjah, nappaka lao melli saping, kalau mita saping. Kalau belum masuk bulan Zulhijjah, saya belum. Jadi, tamapi bulan kurban, nappaka lao melli. Biasa tu makkeda masoli ade. Jadi, biasa ko piro. Jadi, usahakangngi, ko melliki saping, kita paressa iyaro, ko saping, iya ko bembe ka manyameng. Iya, ko bembe. Iya ko bembe tu idi meni lo paressai. Cuma memang ko kampotta, iya ko saya perhatikan. Iya ko bembe igere ko Idul Kurbangngi, 5 pa juta lebih. Nappa maraja tongeng. Apa kalau di pondok itu kemarin berkurban, engka dua bembe, 5 juta nalliangi. Masoli bembe ko Idul Kurban. Ya, jadi masalahnya ko saping ya deto, ya ko 5 juta dua ni tau tama itu. Gitu kan, begitu. Jadi, kemudian kato tu biasa istilah makkoe, siselleki makkaroba, kato tu biasa. Makkeda iya taungnge iya, tau pemeng idi. Sebenarnya sebaiknya berdoa. Iya taungnge iya makkaroba, tau pemeng mudah-mudahan bisaki dua-dua. Ah, begitu. Aja tuli-tuli ciddi. Ilo dongi, apa itarima tu paddoangenna te? Iyanatu ampai isuroki lo mitai, ko makkarobai tauwe, ko maggerei, loki saksikan. Aja na iya ko bagi daging te talao, de, iya ko maggerei. Usahakangngi ko purani rippu sapingnge, engkaki tettong okkoro, saksikan. Iya tona tu ampai natteangngi Nabitta makkellu, natteangngi mencukur kumis, mattobba, natteang Nabitta. Ko tamani bulan Zulhijjah na manessaki memang makkaroba, jangan bercukur dan jangan memotong kuku. Nasaba magai, makkeda Nabitta, iya tu watakkalemu melo immitai karobana. Nah, taroni gondrong lo malleppe. To, de to. Anu itu biasa te maderri ceppina si bajanggo na ah, makalelleang seddi kolloro. Karena mettetta kan 10 sona to. Iya. Pas masuk bulan Zulhijjah kan kopi 10-na. Nappa. Makanya, tapi usahakan kalau mampu, jangan bercukur. De naharang. Disunnahkan tidak bercukur dan tidak memotong kuku. Berarti ya, ko engka tau mattobba, makkellu, ko manessa memang makkaroba, makruh hukumnya. De namadosa, engkami appala sunna de nalolongengngi. Nah, itu kuncinya. Jadi pada ko tamaki masigi e, de tassempajang sunna tahiyatul masjid. Ya engka appala de talolongengngi. Puraki massempajang mangaribi de tassempajang sunna. Engka appala makruhmi asenna. Apa sunnahnya? Sholat sunat. Kecuali pada ya rona tama ka dewa sempajang sunna. Nasaba magai, massalawa ni tauwe. Sudah merah matahari, sudah mau tenggelam, itu disebut tanduk setan. Engka tau panrita, termasuk Imam Syafi'i, tidak menganjurkan lagi untuk sholat sunnah di saat-saat seperti itu. Jadi, tinggal membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kemudian duduk. Iya, nasaba makkeda tanduk setan. Walaupun ada ulama yang tetap membolehkan. Nah, iya. Tapi kalau Syafi'i itu tegas, tidak boleh. Padega sempajang sunna imonri nasara. Iya, itu kuncinya. Jadi apalagi ko macella ni matanna essoe gangka labu sisenna, nappa melliang memang to Nabitta yonri massempajang. Apa setan koro tanduk setan itu. Biasa itu kalau masuk. Biasa juga ada ulama yang membolehkan memang. Jadi ko engka tau massempajang sunna aja na tapasalai, kami mau palabai. Sholat sunat tahiyatul masjid. Ada juga yang memang tidak. Saya masih pegang yang tidak. Ya, yang silahkan, yang mau sholat silahkan. Saya tidak permasalahkan. Nasaba iya tu idi okko ustaz e, de nawedding makkeda iya ya upake, ya mana napake tau e, tidak. Iya, nasaba masing-masing ada pendapat ulama, tidak usah diinikan. Kemudian, engka ronna pakkutanana, pakkutana tama, makkeda, wedding gai pasigaru tau tuo siba to matewe ya? Iya, ko to makkaroba. Boleh. Boleh. Engkami je tu tau maddeke siddi. Iyana perlu podangi. Engka tau tu maddeke siddi. Makkeda misalna, iya tona tu ampai cia patung-patungan. Pada misalnya Pak Bahar. Memang karoba. Iyaro sapingnge nonroie Pak Bahar, pennoni gennani pitu tau. Namelo toi makkaroba benena. Napaccio okko sapinna tauwe. Na iyaro sapinna tauwe, lakkainna tauwe koro. Lakkainna te koro tama. Ika makiro. Ah, Makkeda pekkoni matu ka iyaro sapingnge laisea ko suri monri, berarti sibawai lakkainna te masea saping. Kan makkiro. Iya tu tau de narekengngi, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako engka atakku pigau ciddi deceng, lau palleppirengngi iyatu siddi deceng mancaji 10. Ah, makanya ro ko to makkaroba na to maggere sapi ciddi, berarti 10 tu sapi ngangkekna. Iyanatu ampai pitu tau wedding tama. Ka iyako 10 sapi ngangkekna siddi kan, berarti pitu sapi ngi bage-bage ta cidditta, tama mane ro kesanna. Engka opa tellu soro, ka 10, engka opa tellu soro. Aga ni goreng iya telluewe? Iyanatu yalo ko lino, makanya sepertiga bagiannya orang yang berkurban. Ah, tapahani? Makkiro, iyanatu ampai engka sepertiga tawata, ko to makkaroba. Aja tale manengngi panitia e. Maka to tu panitia kurban naseng, ah, ale bani tau makkaroba e sikilo. De nakko. Iya panitia e, panitia mi. Tagererangi sapinna tauwe, kemudian tabage pitui, nappa tale tau makkaroba tamasenna. Alena pattaroi ko engka mena taro. Iya ko melo i mala manengngi, ale manenni. Alena pabbagei, tapi iyaro idi tau makkarobae, de nawedding lebbi sepertiga tala. Bara'na 10 kilo tane'na dagingnge siddi tau, talani 3 kilo lebbi aman, talai 3 kilo, tabberenni iyaro 6, 7 kilo. Nah, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah. Iyanaro yalengnge pakkere'e, yalengnge miskin, anak yatim, iyanaro passidekka. Engka sepertiga hadiah. Sedekah hadiah kepada sahabat. Wedding yale tau sogie, kakama tau sogi ko pasetangan de nakaroba bawangi daging. Itu, iya. Wedding lai kiri lao Juppandang, maka engka yanu engka sahabat ko kuan wedding dikirim. Itu sepertiga. Jaji tataroi sepertiga. Kecuali iyaro karobae kurban nasar, tinja de nawedding yala. Mesti tassidekka maneng. Nah, paham itu? Jadi usahakangngi ko nasar, jarang moje nasar koe. Iyamitu biasa katinja-tinja ko malasai. Nami tau mate. Malasai nasai, iya ko madisimo ka po, makkaroba ka po. Itu, iya kan gitu. Jadi, tapi de makanja sa, karena itu adalah doa. Jadi upasangi, iya ronna karobae salai sepertiga. Setenganna tu ko to melo missengngi siaga tane'na sapingnge magampang. Jantunna banna tatimbang. Napura tagere nalegga jantunna, taloddo iyaro darae koro ilala jantunna nappa tatimbang. Siaga tane'na tu jantunna, seko to tu tane'na daginna. Iyako 1 kilo berarti 100 kilo iyatu sapingnge. Iyako 1 kilo 3 ons berarti 130 tane'na iyatu daging. Manessa tu rekenna. De naka itu keseimbangan. Makanya ini tu banna timbang tauwe jantunna. Itu. Nah, kemudian ini kan kami pui maggeresang itu, tapi sitongenna je tu karobae, makanja ladde ku idi gere i sapi karobata. Cuma tidak semua orang bisa menyembelih. Mega mi tau. Nah, iyaro maggere'e, aja natala upah, upah penyembelihan, wedding moki tarima passidekka. Makanya di panitia makanja tu ko tapodangi ro tau makkarobae, makkeda sitongenna tu ellinna sapingnge sekoe, tapi untuk penyelenggaraan kurban engka tu tambahanna 20 sebbu. Iyaro passidekkana untuk yang menangani. Itu boleh. Iya, wedding sah. Iya, jadi aja mi takkeda saro gerena. Pa engka to tu biasa kampong, ulunna sapingnge nalengi Pu Imang, Muhammad. De to nakko ko di? Aja lalo. Onro tono ko bolana Pu Imang sitinro-tinro ulu sapingnge. Aja na ulunna talengi juku khasna. Ya kan? Juku khasna talengi tapi sedekah. Aja takkeda tawagerena. Paeko makkedaki tawagerena atau sarogerena, mancaji upai. Itu ndak boleh. Kemudian, iyami marejjingnge. Depa nu marejjing mopa wita. De naweddingngi balu balulanna saping akkarobangnge. Wah, iya marejjingnge. Iya. De nawedding balu. Nasunnahkangngi Nabitta ilemme'i. Iya. De nawedding balu. Nasaba okkiro monro bulu-bulunna. Ya kapang idi ko kampong tai balu di? Wah. Nassikeddangi. Namo iya ro ya wakke koe, kuero kulo ko makkarobaka. Nala maneng to te, tapi memang bukan panitia, bukan yang berkurban. Kan engka palabai makkeda yang penting tania tau makkaroba balui. Kan engka palabai makkoro. Makkeda engka, makkeda yang penting tania tau makkaroba, tapi engka meto tau panrita, nattia memettoi. Makkeda tau makkaroba tania tau makkaroba aja mubalu. Lemma bawani itu. Yo pura idi biasa makkedaki, ah, lao sala itu kui lemma yolo engka mo angkana na. Kan makkiro? Ada manfaatnya. Itu biasa kan begitu. Weh, daripada lemma bawa de gunana. Tapi iya ko mabbicara haddesa i tauwe, mabbicara haddesa kie. Secara mutlak makkedai, iya memetto iyaro balulanna sapi yakkarobangnge atau bembe, nasunnahkan metoi Nabitta ilemma ditanam. Pada ko to mahakeka, iyaro balulanna bembe e ilemmai. Itu dianjurkan itu. Deni akkibua genrang. Iya, dianjurkan memang itu, Pak. Disunnahkan itu. Cuma idi kan makko maniro istilahnya kan engka muppa laba ije makkeda yang penting tania tau makkaroba balui. Ah, iyanaro. Engka palaba iyaro. Iya. Tapi iya ko hukum dasar, iyaro nak ko igatta mallempui becci e nasa tau panrita he. Aja mubalui. Aja to musuro te balui. Lemma iya tu. Ah, ditanam. Makkiro. Kemudian, weddiga mabbenni. Weddiga mabbenni daging karobae. Itu pernah tamu saya. Ah, iya. Weddiga mabbenni, makkeda to panrita e, engka wettu natteangngi Nabitta ni pabbenni daging karobae. Di awal-awal Islam, de kasi namega tau makkaroba, namega tau butuh daging. Sehingga Nabi tidak membolehkan lebih dari 3 hari. Kah? Makkeda de nawedding naliwa tellungessoe. Berkembang meni sellengnge, megani tau tama selleng, madeceng sellengnge, mega tau makkaroba. Makuranni tau melo mattarima daging, pa rata-rata makkaroba manengngi tauwe. Sudah boleh tinggal walaupun sampai 1 tahun. Yang penting bagiatta. Iya gagaewe talani dasar. Lettu makkokkoe to. Iyaro haddesa e berlaku umummi. Makkeda bara'na, iya ko kui passetangengngi na tellumi sapi nagere te, na 100 tau kasi-asi, aja lana tapabbenniwi, abbagiangengngi. Apa iya tu ko daging karoba, deni nasuni abbagiangeng. Tabbagiangeng mamatai. Ah, daging karoba disunnahkan dibagikan dalam keadaan mentah. Iya, aja takkada, aja nenero tapikiriki si makkeda, wah, nappa ni atu maressa si, masessa si atu nasui pemeng, nappa ni nalia pabbumbu, taniana urusatta. Ya ko de nulle nasui lo mau tu bali ko pabbalu basso. Kan begitu. Biasa ki garuntu to yale daging karoba lo balui. Biasa to? Itu tidak masalah, dibolehkan. Iya mina salah ku idi makkaroba nappa dibalui. Ko tau kasi-asi taleng, nakkeda ide na ya ulle posarai nasui nadimi, memang lo balui. De na marigaga, karena itu sudah bagiannya. Pada mui ko to makkaroba tinja, na ya sidekkang, na takko lo massiara kio, ko loki massiara koro bolana tau purai sidekkai daging. Na iya ronna sapinge purai tagere ro, na palennekangi, aja takkada harangi de, hallala, apa taniana idi punna. Purani tassidekkang. Iyaro passidekkata, nassidekkasi tauwe pemeng. Ah, begitu. Tapahani to? Iya, tapi iya mina salah ko majjanciki. Ada yang kedagi napaccillakangi engka 5 kilo, tidiri ala bola munasi matu pilo banrei. Wah, itu masalah itu. Ini. Jadi itu kuncinya ya. Jadi ya banna rotanu makkeda, iya ko tinja, kemudian engkau nak iyaro makkeda pekko ko sigaru itu mate tau tuwe. De na marigaga. Paggere itu mendali marasa ulu. Iya, tania kama almarhum, napau almarhum mi. Ika makkiro, makanya biasanya lai core itu ko engka tau mate, teppu senna. Kan tania tau, tania Pu Iman niakengi, mappangolomi. Idi na tau makkarobae, pangoloi niakengi karobata. Makanja je tu narekko pahalana diniatkan kepada orang yang meninggal. Sitongenna namotu je de tapakkarobai tomatoatta matewe, tette tilolongeng appala karoba, yang penting makkarobaki. Apa engka yaseng syafaat pahala. Iya ko wija-wijae makkibua deceng, mallolongeng tomatoae. Iyanatu ampai tau maupa, iyatu tau megai anakna. Pak, iya ko eppa anakna nakkaroba maneng, we, maupa ambo'na, pak lolongeng appalang empa sumber. Iya ko ciddimi. Itu. Jadi wakiro. Ye, tapi aja mo tanu maga pada sisa gaga. Engka to tu tau manang maka sekke. Itu. Jadi di tau manangnge akkaroba laloki aja na tanawa-nawa iya tu makkada aga-aga de akkarobaki. Nasagi ade nallagai te waramparatta ko mate. Na depa tamate tu natoli makkita jille, makkada malasa-lasani wita sapi sako sano, anu reku maga. De, itu kan. Itu kere makokoe. Makanya upasangi akkarobaki. Pasti masagena cuma engka paddoangenna tu makanja. Iya ko meloni gere sapingnge, iyaro biasa ya paggere upodatoi. Sunnahnya ti dipaggere, layalai pisoe nappai taro ko yawana allonna sapi melo igere. Ero piso yakkatenni makko ipasallu ko riyawana, ipalenna makko. Palenna jolo ko riyawa. Karena tempat sapi tidak melihat pisau, okko yawana allonna itaro, dena ita itu. Dena mungkin ita. Iya ko tuli nakkatenni magi na iyaro najjallo kada sarippu ko tu rippu kai. Nattea nabitta. Pada mi tu ko to maggere, nattea to tu nabitta ipitang sibawanna olokolo igere. Natteang. Iyanatu nakkeda Nabitta aja munu akkadua olokoloe. Yassakirengngi sapingnge nappa igere ko sibawanna ko sampinna engkani tuli cellengi makkoe. Itu ndak boleh. Makanya biasa ya podaeng kada rippu manasisengngi jolo. Asal sio manengngi sapingnge, siseng marippungngi. Selesai manengngi rippung, nappa igere. Supaya de nitai atau sekalian engka motu makanja, pakeki karoro atau daring. Jaring katu jaring manue tu lai getteng. Ko igere sibanna koe tutu yukoro aja nitai. Ya ko mega saping ya opo ko tacciddi mita doa mi pak. Maraji toni tu tagere tu sapingnge tu ko dena pura rippung tu ko pura igere sibawanna ko sideppena dena paja mangaru ya tu. Karena makiro maga je ko idi ko engka tau sibawatta igere ko sideppeta nappa pabula-bula matatta de. De pana igere nattenre mamata makkada iya si matu. Makko matito olokoloe, iyanatu ampai nabitta natteang, aja muselengiwi, aja munu akkaduai. Pada mitu ciccae, napalaba nabitta yunu, tapi matanre appalanna ko cicemmi ibampa namate. Iya ko akkaduani mubampa nappa mate, 100 mani appalanna naseng nabitta. Iya ko akkatellui mubampa nappa mate, 50 mani appalanna. Jaji pede marepa ibampa nappa mate, itu sebenarnya pahalanya semakin sedikit. Nah, iyanatu ampai sapingnge ko to olokolo igere, makanja ko matarengngi bangkungnge pakewe. Nah, jadi ko matarengngi de narasai, pada idi ko matarengngi pisoe ko to makkira to, namadari tappaniraki, mapasse pitu matu, makkada, "Oh, naira kaje pale, apa matarengngi." Iyo poko makunrui de, saka tau maggere sapi dua bangku napake, si pea-pea baginna sewing koi gere. De, de, aja, jadi engka sakangi ta paterangi. Mega motu makkokkoe, manyamani bangkung paggere makkokkoe. Kemudian, pernah ero makkedaka yawana. Makanja tu ko tamai nappasa'na olokolo ini gere, makanja. Jadi paggere ya, tapata ko tamai bembe sapi pada-pada maneng. Iya natama nyawana, mangiso itama natappa igere, iya mani ko manyawai massu matu, iyanaro bakkas sembelihangnge nola nyawana massu, de nabbau dagingnge tu. Ko ciaki ko mabbaui. De to tu namarica dagingnge. Marakko. Itu kuncinya. Jadi, ko to maggere, tapi hati-hati ki, tausahakangi tapacenga cedde sapingnge tagettengi allonna. Aja tapacukui, malliwekkammai pisona i paggere e, nadapi i cakkonna, nalai iyatu ure'na maputewe malebbae, makko lebbana e, napettu iyatu, itu beracun. Iyanatu namaderri engka tau jamba-jamba ko pura manre daging. Pettu iyatu ure mapute okkoe cakkonna. Engka ko tiase tadang. Sisambu lettu cappa ikko'na iyatu. Sisambu toi tu sarapna lokko ulunna iyatu ampai tellu tu aga-aga nattea to matatta riolo. Aja mugetteng ikko'na, aja mutette i tanru'na. Biasa kan engka tau nattette i tanru'na, aja lalo, iyana engka tette i tanru'na, nabanrei wettanna, tetu ko nanre dagingnge karena terputus itu pecah pembuluh darahnya. Nah, makanya ko to maggere aja nadapi ro cakkonna monre kakamma Paggere mappammula yawa naputara i menre. Pada aja. Iyamitu laleng napas, laleng jalur makanan, passappina lele wali. Iyamitu ipettu. Iyana pettu iyatu, iyamitu. Aja napettu iyaro maputewe, katu mapute ko benre cakkona yase lao monre. Aja. Apa na iyatu pettu, itu akan tersebar virusnya istilahnya, nasaba iyanatu namaderri mapeddi wetta te ko nanre, jambang-jambang. Pada namo de napettu iyatu ko nattette ite tanru'na atau ikko'na nagetteng, natassitta iyatu napecca itu, oh ya sudah. Itu yang jadi masalah. Makanya hati-hati toki ko maripu saping. Iya. Pa kadangkala itu de niperhatikan itu. Iya. Iya, iya ko igettengi ko namaderri metto. Aga pirona Pak Bahar? Oh iya, engka to sedding onna jolo gare witengke. Kum daging kurban kalau nama. Iya ko asenna tau matewe ipatama langsung, engka tau panrita makkeda yassidekka maneng mi daginna. De niala. Iyami ko asenna tau tuwe ipatama, tapi naniakangi pahalana lokko tau matewe, boleh diambil sepertiga. Kemudian yang kedua, maga ko engka tau melli motoro baru, na maccera motoro, sitongenna iyaro bahasa maccera e tarubai. Iyaro maccera itu bahasa toriolo. Pakeki istilah syukuran. Jadi, aja takkeda maccera, akkedaki syukuran. Agere manuki sebagai tanda kesyukuran. Meki mabbarasanji de namarigaga. Tapi aja tapittiki dara motoroe. Aja nigere manu'e nappa ipaccenne ko ri pattau apa aja. Iyako syukuran motoroki, iyako tania binsing atau wae, alaki wae, nappa idongi. Ibacangi suratul Fatihah, nappa ibacangi salawa, bacangi suratul Fatihah, kemudian doa selamat, nappa ibacangi ayat kursi, nappa ibaca bismillahilladzi la yadurru, nappa iyaro wae iboloreng iyaro kendaraangnge. Nah, disiramkan. Itu tafaul sekaligus doa. Aja na darana olokolo'e mancaji najisi itu. Nggih. Iyami ko makkeda misalnya syukuran rumah, maccera bola tau-tau, de namarigaga syukuran, barasanjiki. De namarigaga. Ndak masalah, salawat kepada Nabi. Iya. Cuma walaupun nanti ada biasa diajarkan itu, pa iyatu tau matoa riolo ko makkeda massalawa, sitongenna deje nassalawa. Orang tua kita itu ko makkedai salawa, makkedai salawa sukku. Iyatu idi massalawa makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, atau makkedaki Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ko tareka, nabaca saya tu, tapi engka yase'na ro naseng. Itu tu imatae, nappa itahan nappase'e. Nappa ipatedde maneng paringerrang linoe, pannawa-nawa linoe. Nappa ita alewe masuk dalam lautan nurnya Muhammad. Iyaro nurna Nabitta itai alewe tama koro, dikasih masuk aga melo ipammulai, patama maneng koro. Iya ko tamani ko lautan nurna Muhammad, makkedani, "Madad ya Rasulullah." Pertolongan dan syafaatmu Rasulullah. Iyanaro yaseng salawat sukku dalam hakikat. Iyanatu biasa napake te, ko meloi mattaneng-taneng, ko nakkatenniaro, makkapejjeng itu. Kemudian dia melihat dirinya masuk di dalam lautan nurnya Muhammad. Apa makkeda iya sininna alangnge nurna Nabitta. Iya gagai nurna to Nabitta. Jaji napatama koro naparewa lokko ancajiangenna. Kada kenroi pole iya, pole kui nurna Nabitta, naparewa lokkoro, nappa iya ko napalenna ini lawi pertolongan pole ko Nabitta. Madad ya Rasulullah. Nah, iyanaro napake biasa to panritae. Iyanatu naseng makkeda sukku, biasa napake mattaneng-taneng. Biasa napake mappammula. Ko itu ne itu, biasa itu biasa makkeda, ya deje itu namalampe bacaku salawa mi. Yang kalinga na dena salawa. Iya ko salawa kan makkeda Allahumma salli. Na dena salawa. Mammekkomi, ternyata itu yang dipakai. Nah, iya. Saya kira iya na pangolongangi. Jaji, de namari, tapi aja natakkeda maccera, Pak Bu. Tasellero maccera. Akkadaki syukuran. Taleggani ro engkai najisi'na ganna. Apa tuo dupaki, de namarigaga, sunnah. Itu menyalakan dupa dianjurkan. Cuma memang nasaba sanroe maddupa, yaseng ko kata mappatuo dupa, sanro toni. Iya aja ro sanroe pada dodongi ro. Padahal dupa itu adalah sunnah, dianjurkan. Saya kira, iyana pangolongangi, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.